Ministru Komérsiu no Indústria vizita atividade produsaun masin-midar no indústria kazeiras iha munisípiu Likisá. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira, segunda ne'e vizita fatin produsaun masin-midar iha Manleuana, ne'ebé prodús masin-midar husi nuu, no indústria kazeiras iha Likisá, ne'ebé prodús ai-han lokál, hanesan hudi, kulu, no ai-farina ba produtu modernu. Hafoin vizita, Nino Pereira hateten, nia parte apresia ho timoroan sira ne'ebé hatene haree oportunidade hodi diversifika negósiu atu hetan rendimentu, inklui kria kampu servisu. Produtu ai-han lokál ne'ebé moderniza ona ne'e, parte governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria sei sertifika, nune'e bele esporta ba liur hodi responde demanda merkadu. Bele diversifika ona sira-nia negósiu, inklui mós bele haree oinsá maka iha rendimentu i kria mós kampu servisu ba iha ita-nia joven sira, liuliu maka ita-nia inan-feton sira. Ne'ebé ita tenke motiva nafatin, tenke haree katak negósiu ida-ne'e aban-bainrua sei boot tan, sei espanda tan, entaun governu iha polítika ida ita ko'alia ona kona-ba formasaun, ita haree ona oinsá mak ita bele hasa'e tan ninia kualidade, bele hasa'e tan ninia kuantidade de produsaun, tanba ita konsidera ida-ne'e hanesan indústria kazeiras, indústria uma laran nian, ne'ebé presiza atu dezenvolve an tan. Na'in ba empreza sira-ne'e husu governu atu kontinua apoia atividade ne'ebé sira hala'o, nune'e bele kria kampu servisu ba timoroan sira. Ita hotu hamutuk para atu nune'e dezenvolve ita-nia produtu nuu híbrida iha Timor. Tanba ita hotu hatene dehan nuu híbrida ne'e fó pasu pozitivu ida ba ita hotu, liuhusi moras diabetes sira-ne'e, rin sira-ne'e, bele konsumu de'it. Ida-ne'e mak ami husu ba governu Timor para atu bele fó apoiu liuhusi fundus. Razaun ami foti produtu ou keripik hudi, keripik ai-farina, tanba munisípiu Likisá, maioria povu agrikultór ne'e, sira prodús hudi ho kuantidade ne'ebé boot, no ai-farina mós hanesan, i kulu-jaka mós. Entaun ida-ne'e maka inisiativa ami husi kompañia Vikaroman, hola inisiativa oinsá atu bele valoriza produtu lokál ne'e, bele sai produtu ida ne'ebé ke modernu. Na'in ba indústria hirak ne'e hakarak promove produtu ai-han lokál ba produtu modernu, tanba atu valoriza produtu sira ne'ebé agrikultór sira kuda iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.